Architektura to sztuka przekształcania przestrzeni. Marek Budzyński zawsze dodaje dla podtrzymania życia. Z kolei Juhani Pallasmaa twierdzi i udowadnia w swoich książkach, że architektura to sztuka rekoncyliacji, sztuka negocjacji człowieka, jednostki z otaczającym światem. Te negocjacje odbywają się za pomocą zmysłów, za pomocą podprogowych, podświadomych relacji, jakie mamy z otaczającym światem. Odziedziczyliśmy to po naszych przodkach, po zwierzętach, które dużo bardziej odbierają świat poprzez zmysły dotyku, węchu, aniżeli człowiek, który ponad 90% bodźców odbiera poprzez wzrok. I Juhani Pallasmaa nawet mówi, że od czasu architektury klasycznej, greckiej nastąpił rozwój, przekrzywienie architektury w stronę soczewkowej, źrenicy, która postrzega świat i ona buduje nasz obraz świata. Dotyk, czy nawet widok z bliska tekstury drewna, czy tekstury fakturowanego betonu od razu kojarzy nam smak, od razu nam przywołuje skojarzenia, których nie uświadamiamy sobie, ale które budują nam obraz bezpiecznego świata, w którym pachnie nam lipa, bo patrzymy na teksturę drewna, a nasze jakieś skojarzenia z dzieciństwa, z młodości, z funkcjonowania na co dzień pokazują, że to drewno to jest element natury. Bardzo istotne jest pokazanie owego bogactwa tekstur, dlatego że one są nośnikiem wszystkich tych wartości, które budują tożsamość. Peter Zumthor mówi o dotyku klamki w domu jego babci, gdy jako mały chłopiec chodził do niej i ten dotyk klamki u niego przechodzi natychmiast w kształt tej klamki, w materiał tej klamki, w odlew, który ma swój ciężar, ma swój zapach, ma swój dotyk i to kształtuje naszą osobowość, to kształtuje naszą tożsamość i związek z miejscem, związek z architekturą. Myślenie o naturze oczywiście ma wymiar estetyczny, piękna, urody tego krajobrazu i tej natury, ale także myślenia o materiałach. Jeżeli projektujemy w lesie, staramy się robić z drewna, z tego drewna, którego drzewa otaczają to miejsce, w którym budujemy. W mieście projektujemy z betonu, ze szkła i stali, ponieważ te materiały są ponadczasowe. Jeden z wyznaczników naszej architektury. Staramy się robić domy ponadczasowe. Architektura jest sztuką zbiorową. To jest zaprzeczenie takiej indywidualistycznej teorii sztuki, ale jednak ona jest wypadkową działania bardzo wielu ludzi. W takiej warstwie warsztatowej dla architektury tworzonej w biurze Stelmach i Partnerzy niezwykłe jest po pierwsze wyzwanie preekologiczne, czyli poszukiwanie najtańszych, najprostszych realizacyjnie rozwiązań z materiałów, które można łatwo potem zniszczyć. Ponieważ istotnym elementem jest, co zrobić z architekturą, jak ją przekształcić po tym, jak ona przestaje pełnić swoją funkcję. Myślimy o tym, projektując architekturę z betonu, stali, drewna, przede wszystkim szkła. To są te materiały.
Gdy mówimy o estetyce, to jest to estetyka rezygnacji, to jest milczenie, to jest operowanie pustką, milczeniem, najprostszymi formami, redukcją formy, ponieważ uważamy, że tylko to dzisiaj ma sens, ponieważ to tworzy poetyckie tło, milczące, spokojne, o dobrych proporcjach. Proporcje to jest sedno każdego naszego projektu i materiały, i to wystarcza całkowicie do stworzenia wyrazu estetycznego, wyrazu plastycznego obiektu. On pokazuje swoją strukturę, konstrukcję, instalację, ale proporcje powodują, że jest to zupełnie unikalne i właściwe dla tego miejsca, dla tego domu, dla tej kreacji. Teatr w budowie, czyli Centrum Spotkania Kultur, to dla mnie wehikuł czasu. Wygraliśmy konkurs architektoniczny takim pomysłem, aby istniejący od lat 60. budynek, nieskończony przez 40 lat, przebudować z paroma bardzo prostymi założeniami. Po pierwsze, całą substancję tego trwałej ruiny, zabytku obiektu z lat 70., 60. tniemy Aleją Kultur, czyli wielopoziomowym korytarzem, galerią żelbetową, która łączy 7 poziomów z kilkunastoma, kilkudziesięcioma różnymi instytucjami kultury. Czyli zamieniamy trwałą ruinę, nieskończony, niewybudowany przez komunistów teatr operowy w Lublinie, w miasteczko kultury. Na każdym z tych poziomów dostępna jest inna instytucja kultury. Zwornikiem i najważniejszą przestrzenią jest teatr operowy. Jest sala operowa na 900 miejsc z najnowocześniejszą w Polsce sceną, 4 dwupoziomowe zapadnie, fenomenalna przestrzeń operowa. Mamy także biblioteki, mediateki, mamy salę kameralną, mamy także przestrzenie dedykowane młodzieży, co jest bardzo istotne, czyli mamy teatr Andersena, mamy salę kameralną, mamy salę baletową. To są wszystko przestrzenie, które my adaptowaliśmy poprzez dodanie tak naprawdę tylko wyposażenia, instalacji, które pozwalają na użytkowanie tych przestrzeni. Drugą płaszczyzną, warstwą opowieści w Teatrze w budowie jest podróż przez przestrzenie, czyli mamy wątki ceglane istniejącej ogromnej ceglanej katedry, bo takie było wrażenie, gdy się wchodziło do tej niedokończonej przestrzeni zbudowanej właśnie z pustaków Maxa, tak się to wtedy w latach 60. nazywało, ceglanych ścian, stalowych, pordzewiałych, wielkich konstrukcji, olbrzymich, 16-metrowych przestrzeni, które orebu odbijamy w takiej katedrze współczesnej, jedynej oprócz Alei Kultur wylanej w betonie architektonicznym, gdzie dbaliśmy o jakość tekstury betonu na właściwym poziomie. Umówiłem się z wykonawcą, że tylko niektóre elementy będą w betonie architektonicznym, a resztę będziemy obrabiać ręcznie, nadając mu różne teksturowania, co z mojego punktu widzenia jest niezwykle wartościowe, dlatego że to jest rzemieślnicza praca. To jest praca ekipy młodych, sympatycznych ludzi z młotami pneumatycznymi, którzy skuwają ściany betonowe, nadając im właśnie taki rzemieślniczy smak
jak kiedyś obrabiano. Wszyscy wiemy, pamiętamy, jak powstawały domy z kamiennych ciosów, które były kamieniarsko obrabiane i ślad tego narzędzia kamieniarskiego zostawał na materiale. Mamy to samo tutaj. Traktowaliśmy Centrum Spotkania Kultur, tą trwałą ruinę, jak zabytek. To są zbudowane w latach 60., 70. przestrzenie z cegły kratówki o konstrukcji stalowej, które to elementy zachowaliśmy i traktowaliśmy jak elementy zabytkowe. Nawet robotnicy, którzy budowali tutaj gdy się spotykaliśmy i oni pytali, jak robić, to pytają mnie: panie profesorze, to robimy jak gotyk, tak? Czyli ściana ceglana, spojnowana. Ona z punktu widzenia warsztatowego, ona nie jest pięknie położona, ona jest krzywa, ona ma niedoskonałości, ale z punktu widzenia przekazu, czyli czasu, którym operuje teatr w budowie, jest najistotniejsze. Wydaje się, że owa synteza natury i kultury jest przyszłością, więc to jest kolejny wątek tej opowieści, że mamy 3 poziomy. Mamy kurhany Gutenberga, takie wygórowania, które są na placu teatralnym, na których są wyświetlane litery nieistniejących już alfabetów, greki, hebrajskiego, cyrylicy czy gotyku. Mamy współczesność, czyli mamy wspaniałe elewacje multimedialne, na których to elewacjach wyświetlane są najróżniejsze elementy grafiki, narracji mówiącej o tym, co się dzieje w budynku. I mamy przyszłość, czyli zielone tarasy, na których są kawiarnie czy kino sezonowe. Mamy łąkę, na której możemy się położyć i to kino z filmami Antonioniego oglądać. Ten zabytkowy dla nas budynek uzupełniliśmy poprzez wspaniałe, wielopoziomowe, zielone tarasy na dachu, gdzie są łąki, gdzie są systemy endemiczne, które odtwarzają te naturalne warunki, które by tutaj były na tych lesowych wzgórzach, gdyby tego domu po prostu nie było. Przenieśliśmy to wszystko na dach, ale także na przykład do Alei Kultur, tam gdzie mogliśmy, tam gdzie jest naturalne światło, wprowadziliśmy zielone ściany, pnącza, właśnie te zielone ściany, które przypominają nam o naturze, która kiedyś tutaj była, zanim zaczęliśmy budować miasto Lublin. Filozoficzny, ale także czysto warsztatowy wymiar tej architektury to w sferze preekologicznej, w sferze owego komponentu natury w syntezie kultury i natury, to jest na przykład oddawanie ziemi to, co jej zabraliśmy, budując dom. Staramy się na dachu zawsze odtworzyć ten ekosystem, który zabraliśmy. Nie tworzymy nowych, nie sadzimy orientalnych rzeczy. Robimy tam łąkę, sadzimy drzewa, odtwarzamy krzewy po to, aby owady miały tam swoje pożytki, że mogły być pszczoły, czyli cała ta mini ekosfera, że mogła z powrotem istnieć w symbiozie z domem. To wydaje mi się dosyć istotne, aby wszystkie elementy domu przenikały się z naturą, czyli pojawiały się we wnętrzu pnącza, drzewa odpowiednio przygotowane do sezonowego przetrwania we wnętrzu, ponieważ chińskie przysłowie mówi, że widok na każdy, najpiękniejszy nawet dom kiedyś się znudzi. Widok na drzewo nigdy się nie znudzi.
Architektura, którą robię od zawsze, stara się realizować te założenia. Poił nam je wielu znakomitych profesorów krakowskiej szkoły, którą kończyłem, nam to wpajało, ale paru, wydaje się, trzeba wymienić przede wszystkim. Otóż to jest profesor Bogdan Lisowski, który przekazał nam miłość i wiedzę, chęć podążania, ale i rozwijania, konkurowania z myślą Misa van der Rohe. To profesor Korski, który przekazał nam dbałość o zgodność tego, co rysujemy, z tym, co myślimy. Bardzo często zdarza się, że patrzy się na obiekt, architekt opowiada o tym obiekcie i myślicie sobie, jak odległe jest to, co on mówi, od tego, co widzicie. Wreszcie mój przyjaciel nieodżałowany Przemek Szafer, który w wielu wykładach, niekończących się anegdotach, opowieściach o wielkich współczesnych architektach światowych, bo zjeździł cały świat, opowiadał nam o Frank Lloyd Wrightie, właśnie o Misie van der Rohe, Corbusierze, z którym miał bezpośredni kontakt, w których pracowniach bywał, rozmawiał z nimi. Otóż Przemek Szafer przekazał, jak istotne jest kontrolowanie tego, co się robi, myślenie, uświadamianie sobie, że bardzo trudno jest zbudować dzieło sztuki, że tylko nieliczne obiekty zasługują w końcu na miano dzieła sztuki, a musi to się stać przy niezwykle wytężonej, świadomej pracy architekta. Oczywiście pomijamy taki drobiazg jak talent, pomijamy taki drobiazg jak znakomity inwestor, który rozumie oczekiwania architekta i podąża z nim, bo jak powiedział Frank Lloyd Wright, porządną architekturę robią porządni architekci, ale genialną architekturę robią tylko genialni inwestorzy. I warto o tych wszystkich rzeczach pamiętać, gdy myślimy o pięknie w architekturze, bo ona jest pewną wypadkową. Ona kumuluje wszystkie te wartości, o których mówimy, ale nie wolno o tym zapominać, nie wolno utracić piękna, jakbyśmy go nie rozumieli. Możemy przeprowadzić długą dysputę, co to znaczy dzisiaj, wiek po czasie, gdy Marcel Duchamp postawił pisuar i podpisał go, że to jest dzieło sztuki. Od tego czasu uważamy, że to, co artysta podpisze, to jest właśnie dzieło sztuki. Trochę takich pisuarów mamy w naszym otoczeniu, podpisanych przez najwybitniejszych architektów i ludzie muszą w tych pisuarach mieszkać, muszą się z nimi zmierzyć. Otóż ja nie chcę robić architektury, która jest problemem dla inwestora i która jest problemem dla użytkownika, czy problemem dla wykonawcy. My próbujemy w biurze Stelmach i Partnerzy, które to biuro tworzy Marek Zarzeczny, Rafał Szmigielski, Zbigniew Wypych i ja. Otóż to w tym biurze staramy się robić architekturę odpowiadającą tym wszystkim wymogom, o których wyżej wspomniałem, ponieważ uważamy, że wartością nadrzędną jest odbiór, użytkowanie i dobre funkcjonowanie, najlepsze możliwe funkcjonowanie przekształcanej przez nas przestrzeni w społeczeństwie, w tej społeczności, której budujemy. Architektura ma się stać częścią ich kultury, częścią ich tożsamości i pozwalać im na lepsze, piękniejsze życie.